Hozir men sizlarni o'zimizning ofisimiz bilan tanishtiraman. Siz xafa birlikda ishlab, o'zingizga shunaqa ofis olishingiz mumkin, qilishingiz mumkin. Qarang mana. Так, ofisimizda mana ko'rsatyapman. Bu produksiya, mana. Продукция, біз шкафчығымыз, мана бұл ерді көріп тұргеніздей, біз наградаларын, біз оген премиялар, да, компания асосчысы Алексей Нечаев, бұл хамасы бұл, бұл табрикілер, да, бізге келген пүллер, да, вот, компания берадыген премиялар. А бұл ерді бізді көрсейіз, мана стенд компания хақы, да, вот, компанияны заводы, заводы, да, это ишлеп чыгарыш, илмий лаборатория, махсулот, тоже илмий лаборатория, специалистлар, мана мабетта Римма Корнеева, еще без обязательно Римма Корнеева, бьер, да, вот еще, да, мана директорлик унвонымге берилген, вот жанакалар, календарь, и вообще, яна документ, табрик, хамаса, вот, фаберлик, омат, мабеттам, да, карек, мана омат погоналары, да, бетта бізді көрсатылген. Еще. Так, бұл товар тұра деген нақамыз. Тоже бетті шкафчығымыз. Рекламалар, BioBest. Киім. Ой, киім деп ма. Уйджихозлары. Уй үшін каструлька, башқа нәрсәлер. Кремлар. Лав сериясыдан бізді қалай шоколадлар бар. Кім білмаса ге. 70% акция, буны кейін түшіндір бераман. Так, бұл. Так, бұл тоже омат пілі апайлары бірінші қадамлар ес. Ойлікке директор сөйгетші бөген қадамлар ес. Бұл директор сөйгетші премиялары, қарайыз. Нархыларды ақшат. Бұл біздан наставниктан соуға. Бұл шак соуғалар, да, еші қоз көрсетаман бізі севімлі досқамаз. Янгі акция, янгі мақсулатлар хаққада, агер дарске кесейіз, обязательно біз сізге көп адам еғлісі, досқада күшіндіріп ерамыз хамын арсаным. И обязательно қозып нәрсен көрсатып отмадым. Ой, свет емін түшепті башқа тамандан. От халал сертификаты. Мана офисімізі машинаққа қып жойлаштырылген. Вообще кесейіз, көрасыз. Үшінчін келінлер тәкіліп қыламыз. Ишламақшы бөгенлі, пожалуйста, ишләшке келін. Өзіз офисізге еге болмақшы бөсейізім. Пожалуйста, келін. Біз сізге өргетамыз. Өзізі бизнесізі құрасыз, қоқлысыз. Просто сұрсу чілік қыласыз. Енді кімге нама қызық бөсі, пожалуйста, тәдбір көрлікінен өргенасыз.